Happy birthday, kulot! Wala kagatom mo, sa doon sa natang kagatom ka na mo dala. Wala kagatom mo na, dakandela na. Pinagadukot tanda niya na dito, 11. Happy birthday, kulot! Wish you long life, good health, baby. Lagwis kan. Close your eyes, then wish. Sama mo si kuya mo sa wish mo. Ano nangyari? Ba't kayo nawawala? Thank you, Lord, for another year. Happy birthday, cutie. Nemos, birthday ni ate kulot mo. Oh, juice. Oh, umay daw magi-birthday na kita alaga na. Oh, there, your best friend. Pag yan naman di likod mo na, ni best friend mo kung magi-birthday. Pag pesto mo aja. Layo bang neta, nasa pesto niya. Oh, best friend. Smile kayo nga doon. Saturn, cake dito, bawal king yam. Alam mo naman, hindi pa tatalo si Bestie. Si bodyguard, itong best friend bodyguard ni Ate Kulot. Andun naman sa likod yung isa. Oh, hi, smile kayo nga doon. Lugar karo pa kayo ni Saturn. Kinigto mo mga anak! Nabadda na kay kan? Ang asa na ikinya mo. Kain ka ng cake, Saturn? Alam mo, nalinis yan, nanakom ni Saturn. Nanakom na kita po sa... Nakam nga si Daddy. Yeah. Niya. Nanakom daddy. Hindi na nga pag-celebrate nyo. Ay, nagluto kami di reskaldo ni Tita Kat mo. Gluto ako pa ilang tiko, salad. Lumigat ton, kasi baka di mamakanon. Pag-celebrate nyo, girl. Smell kahit ka ni Kuya. Yay? Yay? Kape Marcy. Kape Marcy, wow. Paul, smile, Paul. Smile lagi, girl. Smile ka ni Kuya, ma. Tipos ko? Tipos mo, ay, comment mo yan, tipos ko. Let's eat na. Oh. Native chicken with parya and marunggay. Ang kanumot mangan tanabtsog buton. Oh, tinulang manok. Oh. Medyo kata ni kaldero talaga. Oh, see? Ganyan lang, simple living. Yung oras kayo mapanjibin nyo yun. Lo, kataman, palpaliwa mo rin, lo. Bye! Na! Dahil nagipagpaspasan ang gilingan. Hindi so nangarot na nakita ka ng video. Ay, from your? La picture pa ya? Ay, oh, third part. Third part of your birthday. Oh. Naglingan yung friends na. Wow, looks yummy. Regalo ni Kuya, transparent organizer. Naglayingan. Anyari regalo man ba tayo? Ang galing naman sa cake nyo. Oh, third part of your birthday. May tatay na Tita Grace. Po, dapi kandela na pinagpuyot damay mo ni ading mo. Ayan. The chins na nga rod. Birthday ni ate girl. Friend, birthday ni best friend mo.